Bo tin ku komprondé ku último 2 aña ku pandemia, COVID, tur e banko sentralnan di mundu, tantu Merka, Europa, China i otro paisnan, tur a trata di buta hopi kapital den nos ekonomianan pa tene e ekonomianan aktivo. So, debí ku bo mester tin laga shutdown, lockdown, ku tur e downnan, ku nada no ta sosodé i ekonomianan no ta move, pues nan no ta kumpra, konsumí, pero nan ta spar sèn. Anto, por konsekuentemente, bo ta haña debí ku e transporte, distribushon di asuntunan ku ta importante pa konsumidó, bo ta haña ku sèn a para. I ora sèn para, práktikamente e ekonomia ta bai atras. Desde aki, bo ta haña ku e monedanan debí di falta di fluktuashon òf falta di evolushon di ekonomia, e balornan ta bai atras. Den kaso aki, bo ta haña ku ekonomia a para na Europa, bo ta haña ku a bin un reseshon ta drenta na Europa, promé ku Merka. Nos ta verwacht komo analista ku e reseshon lo drenta den fin di aña i kuminsamentu di otro aña na Merka, pero ya na Europa, ku ya tabatin un défisit en komparashon ku Merka, bo ta haña ku e reservanan a baha, bo ta haña ekonomia a para i bo ta haña e ora ku e balor di euro ku ta mará na fluktuashon mundial, e moneda chines, e moneda amerikano, konsekuentemente e ora e balor ta bai baha. Anto, ora e baha, den, na rason di oro, bo ta bai haña ku e ora debí di e fayo òf e stagnashon di ekonomia i bo ta bai haña ku dòler ta subi a komparashon ku euro e ora ora dòler bira mas fuerte i ta basá riba e teoria ekonómiko ku Merka ta usa, bo ta haña e ora euro i otro monedanan. Klaro, euro ta mas serka di nos, pero otro monedanan tambe ta kai i e balor di dòler ta subi. Anto, tur esaki ta konsekuente di último 3 añanan, distribushon di container alrededor di mundu, ekonomia ta para, COVID, 2 aña, ekonomia ta para, i awor aki pa jumpstart, bo ta haña ku e monedanan ta kuminsá ser afektá i esaki no ta e komienso solamente na Europa, pero bo ta bai haña na otro ekonomianan rònt mundu.